Sensei, mitä sosskat ja... Tutvustamme siitä koirasta siis natukkana. Jaha, tämä on terapiakoir Marta, 2-aastane kuldne retriiver, kellega me siis oleme mõned kuud juba uhkesti katsetanud ja proovinud ja käinud erinevaid sekkumisi läbi viinud, mida siis koertega saab teha. Näiteks me oleme osalenud teraapiasessioonidel, kus siis eriala spetsialist, näiteks tegevusterapeut või psühholoog, töötab erivajadustega lastega. Näiteks Marta on külastanud autistlike lapsi. Ja me oleme siis saanud näha seda toredat mõju, mis koeral on lapsele, kes võib-olla, kellel on mingisugused erivajadused, näiteks elab oma maailmas. Koer võib olla suureks motivaatoriks, mis siis aitab ta sealt maailmast välja tuua ja pakub talle siis tuge ja motivatsiooni ja on selline vahetu tagasiside, et spetsialistiga koos, psühholoogiga ja tegevusterapeutiga koos siis on, oleme viinud läbi vahvaid tegevusi koos nende lastega, mis on siis, mis Martale meeldivad ja mis lastele ka meeldivad. Ja aga Martale siis tundub, et meeldivad seda. Jaa, tema naudib seda, temale meeldib, kui talle pööratakse tähelepanu, talle meeldib silitusi saada, talle meeldib suhelda, talle meeldivad ka lapsed. Et siukene mõnus suhtlus sell on ta. Et jaa, talle meeldib. Muidu me seda ei teeks, kui talle ei meeldikse. No muidugi. Aga väga tänuväärne töö, Marta. Nii. Ja millega teie siis tegelete siin? Meie esindame täna abi- ja teraapiakoerte ühingut. Meie peategelane täna on teraapiakoer Marta, kes siis esindab kõike seda head, toredat ja ilusat, mida koertega abil teha saab. Meie missioon on tõsta inimeste ja loomade heaolu. Selleks, et inimestel oleks tore, me kaasame selleks loomi. Ja meie põhieesmärk on arendada seda teraapiakoerte valdkonda. Me oleme nüüd tegutsenud väga aktiivselt umbes 1 aasta jooksul. Meil on tänaseks 33 atesteeritud koerajuhi tiimi. Meie koerad täna teevad tööd lastehaiglates. Seal on nad siis külastuskoerad. Meie koerad osalevad õppimisprotsessis raamatukogudes lugemiskoertena ja teevad lihtsalt külastusi. Kas iga koer võib saada teraapiakoeraks? Teraapiakoeraks võib saada absoluutselt igasugust tõugu, igasugust suurust, igasugust iseloomu, aktiivsustaset koer eeldusel, et ta soovib suhelda inimesega. Sest meie jaoks on võrdselt oluline nii see, et koeral on hea ja inimesel on hea. Et aegajalt juhtub seda, et koerad sattuvad olukordadesse, kus inimestel on hästi tore ja vahva, aga me unustame ära selle, kuidas koer ennast selles situatsioonis tunneb. Et meie missioon on siis selline, et need koera ja inimese tegevused oleksid võrdselt toredad ja head ka nagu nii-öelda koerale siis. Koerale ja inimesele, et kõigil oleks hästi. Aga väga ilusat tööd teete ja edu teile ja teie tegemistes. Aitäh! Aitäh!